Если мы хотим с помощью какого-то орудия или с помощью чего-то произвести какое-то действие, тогда мы используем так называемый орудийный падеж. Как сказать «со мной»? Миннең. С тобой. Синнең. С ним или с ней. Аннаң. С нами. Піснең. С вами. Сірернең. С ними. Оларнаң. Что-то произвести с помощью руки. Холнаң. Что-то сделать с помощью верёвки. Пағнаң. С помощью мысли. Сағыснаң. Голосом. Ӱннең. Песней. Кӧгнең. Орудием. Тирігнең. Сейчас мы с Аяной повторим слова в форме орудийного падежа. Холнаң. Холнаң. Пағнаң. Пағнаң. Хамахнаң. Хамахнаң. Ӱннең. Ӱннең. Кӧгенең. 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 Тирігнең. Тирігнең. Изеннер. Изен. Изен. Чуртас хайди парча? Мағат. Хомай нимес. Сірернің телефонда хакас тілі пар ба? Минің чоғыл. А минің пар. Хайдағ приложениенең тузаланчазың? Хакас клавиатуранаң, идея дальше. А синің пар ба? Минің чоғыл. Хайдаң аларға кирек? Мині хада нанҷылассаң, кӧзіт пирем ссылка. Че, чарир. Мағаа даа пирерзің, че бе? Че.